ជម្រាបសួរលោកលោកស្រីអ្នកកញ្ញាត្រូវតែសេចក្តីជូនជំទាវក្រុមនឹងជំទាវមិត្តរីចាស់លោកអ្នកកំពុងតាមដានទស្សនាកម្មវិធីច្បាប់របស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍បាយ៉នចាស់ជម្រាបសួរសប្តាហ៍កម្មវិធីច្បាប់តាំងតំណងនៅព្រះបដិលអល់អល់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាផ្លូវច្បាប់ជាពិសេសនោះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាដែលបងប្អូនបានជួបប្រទះជាប្រចាំថ្ងៃចាស់តាមរយៈការបកស្រាយពីបណ្ដាសមាជិកសមាជិកាគណៈមេធាវីន
សុខសប្បាយយូរធម្មតាទេអរគុណច្រើនចា៎ផាត់មុខលោកមេធាវីមរយៈការងារមានញឹកដែរទេចា៎បាទមានការមានញឹកបន្តិចចា៎ធម្មតាមេធាវីជិតតែមានការងារជាប្រចាំរហូតទៅណោះចា៎បាទបាទតែរឿងក្តីនេះរឿងក្តីនោះបើមិនចឹងទៅក៏មានការចូលរួមជាមួយរដ្ឋាភិបាលដើម្បីចូលរួមចំណាយនៅក្នុងផ្លូវច្បាប់មួយណាដែរមិនចឹងចា៎បាទបាទចា៎ហើយសម្រាប់សប្តាហ៍នេះខ្ញុំក៏សូមអរគុណដែរដែលលោកបានផ្តល់ពេលវេលាយ៉ាងមានតម្លៃដើម្បីចូលរួមតាក់ទងនឹងធានបាននេះផងដែរដូចនេះខ្ញុំបានជម្រាបទស្សនិកជនថាសមមើលទៅដូចរឿងពិបាកក្នុងការយល់ចាស់ពូពាក្យថាលទ្ធកម្មនៃកម្មសិទ្ធិបើយើងកម្មសិទ្ធិប្រហែលជាអាចបងប្អូនគាត់មានដូចថាធ្លាប់លឺធ្លាប់យល់ពីនឹងពីមុនមកចាស់អញ្ចឹងមុននឹងឈានចូលសំណួរជាបន្តបន្តខ្ញុំចង់ឲ្យលោកមេធាវីជួយបញ្យល់បន្តិចតើលទ្ធកម្មនៃកម្មសិទ្ធិនឹងវាមានអត្ថន័យឬក៏យំនៅយ៉ាងម៉េចដែរចាស់បាទសូមអរគុណខ្ញុំបាទសូមជាបឋមសូមជម្រាបសួរនៅសម្ដេចទ្រង់អាដាមជំទាវលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលជាអ្នកស្នេហានៅកម្មវិធីរបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍បាយ័នជាពិសេសគឺកម្មវិធីច្បាប់នេះអញ្ចឹងសំណួរមិញពាក់ព័ន្ធទៅនឹងថាតើនិយមន័យនៃលទ្ធកម្មនៃកម្មសិទ្ធិនឹងយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងមុននឹងបកស្រាយនឹងពាក្យនេះខ្ញុំសូមលើកយកនៅពាក្យថាលទ្ធកម្មសិនទីមួយពាក្យថាលទ្ធកម្មហ្នឹងតាមអត្ថន័យវាគឺពាក្យថាការទទួលបានបាទការទទួលបាននៅអ្វីមួយបាទការទទួលបាននៅអ្វីមួយហើយដែលកើតចេញពីសកម្មភាពអ្វីមួយរបស់មនុស្សយើងហើយឬក៏ហេតុការណាមួយបាទនិយាយទៅបើថាវាថាលទ្ធកម្មបានន័យថាការទទួលបានដោយសារតែសកម្មភាពអ្វីមួយរបស់យើងហើយនឹងឬក៏ហេតុការអ្វីមួយកើតឡើងជួនកាលមិនមែនសកម្មភាពរបស់យើងទេប៉ុន្តែហេតុការនឹងកើតឡើងមកធ្វើឲ្យយើងទទួលបានចាបានឬជាបានអីដែរចាបានជាសិទ្ធិឬបានរបស់ឬក៏ទទួលបាននៅជាម្ចាស់កម្មសិទ្ធិទៅលើវត្ថុទោះនឹងតាមបាទពិសេសគឺសម្រាប់ទៅលើការទទួលបានទទួលបានលើសិទ្ធិនឹងវត្ថុចាអញ្ចឹងជាប់ជាមួយនឹងគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលទ្ធកម្មពាក្យថាលទ្ធកម្មនៃកម្មសិទ្ធិអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធលទ្ធកម្មកម្មសិទ្ធិនឹងគឺវាងាយស្រួលស្ដាប់តិចតើពាក្យថាកម្មសិទ្ធិកម្មសិទ្ធិបានសម្ដៅទៅលើយើងមានភាពជាម្ចាស់ទៅលើរបស់អីមួយថាកម្មសិទ្ធិអញ្ចឹងលទ្ធកម្មកម្មសិទ្ធិបានន័យថាយើងទទួលបាននៅភាពជាម្ចាស់ទៅលើវត្ថុនោះចា៎បាទតាមរយៈនៅសកម្មភាពយើងមួយចំនួនដូចជាតាមរយៈនៃការទិញលក់ឬការដោះដូរឬក៏តាមរយៈមរតកបានន័យថាអមថាពេលខ្លះនៅពេលដែលឪពុកម្ដាយគាត់ស្លាប់ទៅរបស់ហ្នឹងឬក៏ទ្រព្យសម្បត្តិរបស់គាត់ហ្នឹងត្រូវបានទៅជាអ្នកដែលទទួលបាននៅទទួលមរតកពីគាត់ហ្នឹងអូតូម៉ាទិកតែម្ដងគេថាទៅស្វ័យប្រវត្តិស្វ័យប្រវត្តិចា៎បាទស្វ័យប្រវត្តិបានន័យថាគាត់ទទួលបានលទ្ធកម្មនៅកម្មសិទ្ធិទាំងនេះគេយើងមិញយើងនិយាយថាលទ្ធកម្មនៃកម្មសិទ្ធិហ្នឹងអាចទទួលបាននៅសកម្មភាពមួយចំនួនអញ្ចឹងសកម្មភាពមួយចំនួនហ្នឹងជួនកាលគាត់ធ្វើការងារឲ្យគេផ្ដល់នៅរបស់ឲ្យគាត់ក៏គាត់ទទួលបាននៅលទ្ធកម្មហ្នឹងដែរបាទគេអាចនិយាយថាគាត់ទទួលបានលទ្ធកម្មនៃកម្មសិទ្ធិឧទាហរណ៍យកឧទាហរណ៍ចំណុចទី1គេហៅថាឧទាហរណ៍បរិករហ្នឹងបាទគាត់ត្រូវការជីកដងមួយអញ្ចឹងគាត់អញ្ជើញឲ្យខមកជីកដងឲ្យគាត់ចាបន្ទាប់ពីជីកដងហើយគាត់ថាមើលលោកកខ្ញុំជូនកង់ឲ្យលោកមួយបាទដោយសារតែលោកហ្នឹងបានធ្វើការងារឲ្យខ្ញុំវិញអញ្ចឹងអញ្ចឹងអានឹងគេហៅថាបន្ទាប់មកមិនខគាត់ទទួលយករបស់នឹងហើយអញ្ចឹងបានន័យថាខនគាត់ទទួលបានលទ្ធកម្មនឹងអានឹងចេញពីសកម្មភាពនៃការងាររបស់គាត់ដែលគាត់បានធ្វើហើយលទ្ធកម្មមួយទៀតគេហៅថាលទ្ធកម្មដោយតាមរយៈនៃហៅថាហេតុការដែលកើតឡើងខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចជាអូបាទថាលោកខ្មៅគាត់ឈ្មោះខ្មៅណាបាទគាត់រើបានទូរស័ព្ទមួយគាត់រើបានទូរស័ព្ទពីនៅតាមផ្លូវអញ្ចឹងណាហើយគាត់មិនដឹងថារបស់ណាទេអញ្ចឹងគាត់បានយកទៅឲ្យអាជ្ញាធរអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីគាត់បានយកបុគ្គលរបស់នោះទៅឲ្យអាជ្ញាធរហើយអាជ្ញាធរមាននីតិវិធីរបស់គេនៅក្នុងការស្រាវជ្រាវរបស់វត្ថុហ្នឹងថារបស់ជាម្ចាស់របស់ណាជាបើសិនជារបមិនឃើញទេវាមាននៅក្នុងច្បាប់គេមានកំណត់រយៈពេលច្បាស់លាស់
nó không ca để thở thở xoay đâu giang mạnh hai phần sân chơi đâu một trăm mà khơi tí cái thằng lục mai nữa nghe quật thở là tập tu ban quật mình sân tập tu ban đâu lật cam để cam sân từ lừa tu sản năng không đẹp bề môi cũng nọ không chụp bạc chẳng bạc cha sum ok quân chan chan chẳng vậy tới lật cam năng cứ đôi chè vài lục mình thì ăn đo cho nội ti hòn chẳng phía chan cứ ban từ lật cam mà phía bên có cầm lăng bộ lật cam quật để quật phơi ban à ta sầm khán nó cứ thằng nào từ lừa vật thôi cha phía chan bên đấy cha cha nó được tập sầm bạc ai mùi chăng nhưng khiêm trang thì được sụt to bản to tại tha cho hai đại ban chỉ lực lực dục thì bọn này láng của tha miền bành hà bẹp phòn là đường đường chả láng rồi coi như bạch đại cha bẹp thà lật cam thì cam sẽ nó vì miền chụp bành hà chả đơn bẹp phòn từ năng đường bị viết bẹp phòn từ năng lật cam rằng là khác tụ ban lật cam hỡi quân tái miền đẹp xinh tiết màu thao tam bất này ai vừa lật cam nó bị khó chụp bạc thì bị ở trầm trời ưu thế họ đối bẹp phòn từ năng đầy thli anh chăng bà đầy thli bẹp phòn từ đầy thli bẹp phòn từ năng vật thổ ấy mua chúng cá quật ban can cạp hỡi quân tái bỏ nó cứ mình chỉ bỏ quạt đi còn căn cặp đòi hai thằng đòi là một đòi là một chữ bạc đòi là một chữ bạc và u thọ đôi chỉ ba nhà bẹp con đang riêng rước ban mình chẳng để khác quạt thái quạt rước ban quạt mình ao gì đi chỉ là bỏ quạt tập bất ở tâm trời thì không chơi chữ bạc quạt thời từ đi ca từ nhà thờ còn bạn còn vô một tụng nông tẹt hoặc luôn này chẳng hai đàn chỉ miền tụng ngọt rồi ngày miền pê khác đặc lát tháng mấy cổ rước ban bậc trong rước ban xong mấy cổ mò chập nhóm một một trong chúng ta hay ta chỉ chào đối với những dân chẳng bệnh nhân đó tâm bất nhẹ để mình chào là bỏ con miền sệt con miền sệt nó không ca để thử tiêm tia giờ là bỏ một con ở vinh với một sân chỉ quạt rồi cái pho tang tha chỉ được rồi pho tang bệnh chạy tha à tạ sinh nhan này là bỏ nó cứ chi vật thổ bỏ con chứ con miền sệt được không ca sai chỉ điều đầu dòng vinh hay đối với vì bệnh hà nó vì miền bệnh hà chơi nó bị phòn từ năng ngữ năng ngữ bệnh hà tại cả làng sập ngày nữa nè hay đôi chúng ta lựa làng mình đấy cái bẹp pon từ đằng đầy thì như này là khác có tha quạt bàn ruộng nơi hơi so cho bạc hơi chẳng còn nơi du hơi tha quạt bàn là tu so cho bạc tam phơi cho bạc vì miên chụp mùi phơi này đại tha quạt ai trời trầm trời tam phơi cho bạc vận tải miên mùi phơi này quạt thời bồng pin mùi chụp này tiệt tam phơi cho bạc chỉ là bàn chẳng hai bàn chụp lực đó vì là tập tiền bảo thành là tập cam để cam sẽ nâng đam bây giờ mà sập sai chun tụt sạch chun rồi có chỉ bỏ rót đại quạt mình cho làm gì phơi này phơi cho bạc nâng đam bây bàn vô cha sum ok quân cha chứ là bà dương vậy tới phong phong phải trang có chẳng vô chật lắm á vì mình đã khả nạp sạch sạch bằng tình tôi cha là tôi đang đối hạ là tất cả này còn là tôi dự bán chìm xe nó cứ sạch bóng phong thả có rơi bỏ bỏ cái bàn rồi có đối thả chìm xe nó cứ đôi chỉ lộ mình thử vì mình bà sạc mình chẳng phía trang cả làng cha nó tại tôi đang bánh hạ đầy thả lý được tập sẵn bạch kê nằm nái đó cha cha nó cho bà sân đôi chì ủ tì hò tha có rơi có tình nào cái lái mui hay các bạn là bài mua được chạy trộm sản phẩm anh chàng ô thì hó nó chả mà sân chì để thấp đây nó còn nơi dạ pê là chả bắp nhưng còn tham sân thì riêng nơi lượt đây nó dạ pê lượt bị đập chân nam lang rồi có mà pay chân nam lang còn miền sệt chỉ mình chạy cả mà sân thấy các thứ bạn được chạy trộm sản phẩm để không đây năng chăng hay bong ôn kim mò ai mà tham được tham này là tới tháng à lứ chắc tục thật quật nơi ban tại trộm sản phẩm nó chỉ bỏ cái đầm này bỏ mà đài kinh chăng cái ai đang bỏ là quật chỉ trao luôn là bỏ cái ban này tết cha sự tồn tại về bệnh hạ bẹp phòn ở phía bắc về miền tây về thị bắc kinh ở khung cảnh đại dương muốn ở dương ban đầu tuần hoàn là lật được cam nắng á dương thời từ miền tây về thị ở khung cảnh đại dương thời phơi ấy mùi muốn ở dương trong ban là bọc kia dương thời phơi ấy mùi dần bản phía bắc đại dương nước ban là bọc nắng mềm ấy được trong ban lực làm cũng có miền cao vô cho làm chứng trong xung lực bắc tầm đó cũng ao vô tha và được trong lực làm món cứ mình miền nam nàng ไอ้ขนมพลอยจับบ้านนั่นขนมเบียตรามร้อยกายสมุยในกรอมรถป่าวันนี้นี่กี่ใจจับบ้านได้ขนมจมในนั่งชมสมอันยัดปีตุสุนิจจนแล้วก็โดยจีกัญญาได้ไอ้หลึกเลิกปีเบียตรานั่งยมอันแต่มาดองให้นำไปเอาเงินงี้ยุลให้ขนมเบียตรามร้อยกายมุ้นกินเยี่ยมปีกรรมสัตว์ในวัตถุบัตรบ่ากรรมสัตว์ในวัตถุบัตรตาอย่างแบบนกกระทาคันมุ้นกินใหญ่ทันเนี่ยได้บานเรื่องวัตถุได้เนี่ยตัวตัวเนี่ยดอกไต่บานบัตรประชาชนบัดดังกรรมสัตว์ก่อในวัตถุนุบัดหล่อเตรียมประกอบวัตถุนุเอาไอ้กรรมสัตว์ก่อเวงอย่างนั้นให้ประชาชนบางมันดังกรรมสัตว์ก่อในวัตถุนุบัดหล่อเตเตรียมประกอบวัตถุนุจูนประเทียนป้อนกบ้าขนมลงเปลี่ยนประปีทั้งไก่กลายเป็นบันเรือจะกระทำคันที่มุ่งชมสมบทสายมันติดบันในท่าอุตหอประชาชนบางยืนหรือบานตุลสับตุยยืนใหญ่ใหญ่มันนั้นยังไอ้มือของตูดสามไอ้ดังท่าอ๋อตูดสามนี่คือจิตบอลนานาจุงก้าจะไอ้มือดังท่าจิตบอลนาจุงก้าจะมีตัดสัญญาณมีรูปถอดมีอะไรเกี่ยวจุงก้าจะไอ้สกอตยังถอดโยลบอลยังดังจะไปยังถอดโยลบอลต้องเอาเกี่ยวเอง
บ่บ่ยิงดังจ้ะบ่ปន្តែទៅទៅទៅទៅវិញប្រសិនបើយើងមិនបានដឹងថាកម្មសិទ្ធិកនេះវត្ថុនឹងទេនៃទូរស័ព្ទនឹងទេដឹងថាបបិណាទេមើលទៅដូចធម្មតាអញ្ចឹងយើងមិនមែនយកបន្ទុកផ្ទះខ្លួនឯងទេយើងត្រូវតែរាយការណ៍ជូនប្រធានប៉ុស្តិ៍នគរបាលយើងហងាយយើងហៅថាឋានីយ៍ប៉ុស្តិ៍នេះប៉ុស្តិ៍នគរបាលហ្នឹងណាខាងយាយថានៅក្នុងឃុំឬក៏សង្កាត់ហ្នឹងគេហៅថាប្រធានប៉ុស្តិ៍នគរបាលអញ្ចឹងយើងត្រូវ
tới sẽ từ đó sẽ và khám phá lý năng vô đại tại mà đó à thì như thế thứ cũng đặt hai tầm thời đặc biệt bà cô lại quán thứ cũng đặt hai thà dương bàn được ban hơi tập bà cô chun quạt chẳng mạnh được ban ngày tìm ăn anh chẳng chẳng thời tập quân chun po nó có bán không chạm biết phòng bao ngay như thế do chun quạt bà mình chẳng thấy dương ai đừng thợ bán cái chọc chọc xìm xì nhảy còn đây dương viên mình chỉ riêng ban hái và dương thời ca phụ ca bộ sai chứ đơn bộ sân chỉ dương ban chun quạt không chạm biết phòng bao ngay nữa chẳng tọt mao nó cứ bộ thiên phong còn ba nó cứ quật thời chậm thiên ca chẳng mạch tiền và chớ được nóng chỗ cả thang khăn thì pì chớ cả thang khăn thì pì kinh dây thà bộ thiên bộ nó có ba từ để xa tốc nó vật thổ được ba nút hai bộ ca chỉ xa thiên nặng hai bộ sân ba mình khơi miên cầm sạch co không được dạp pê bộ mũi khai tê nẹ được bán từ thứ là tập cam cầm sạch lưu vật thổ nút và chớ cả thang khăn thì pì ní kinh dây thà bản top bị tụt ban đó là bỏ đại kê được ban hai bị nẹt được ban đó nè bà cô chun quạt hơi quạt thở tại do là bỏ nắng mà đặt đồng con tụng được lại anh quạt hơi quạt bậc cao chỉ xa thiên nè thà là bỏ nó miệt tạ sự nhàn nhàng mà nhàng mà nhàng mà chỉ được ban được lại na lại na trên cam sân co đại quạt vô khơi thà quạt ban là bỏ nắng quạt thở tại mơ đâu lại nè ngay còn mà tụt vô đòi bà hai những pin tạ sự nhàn để lịch khất bình chẹt môi chấm luôn là bình chẹt than là bỏ quạt được chỉ khất tinh lụi xem ông mà ta bèn bòn tụ sạp cho rực vào dương vậy tới đôi chỉ lan đôi chỉ giống đã bong thông thông chuyện chẳng vì nghe sủa cha bạn bà bạn là nâng lan kìm đại nghi cho bạn sủa đi chúng ta nó còn bật năng lại nào đấy chúng ta ai miền trào lùi được cái anh chẳng bạn bà vì ai chẳng đại cái nhà bà vì trầm trời hay chẳng còn cá nó cá dẹp về mà còn vui thai mà ở trạm cá là hố đây chúng ta này khác có tháng là bón nó có bao trào đó chẳng có ăn được giờ đi chẳng và cá nó dẹp về một mùi khái ăn miền mà chả máu chặt tục thá không chặt bề mũi khán bọn miền đồng do tới đang tham nẹt rước bán này chân bờ thiên phố nó có từ có hai nẹt mà rước bán rước có nẹt rước bán nó hai nẹt rước bán nó mà vô mình bài thật phương lật cam để cam giật lật cam cam mà thật từ tụ bàn được dùng bị dùng ở đây mình bị thật lật cam nó cứ bàn này thà cả từ tụ bàn chân con từ tụ bàn nó sứt lưỡi cam mà sứt lưỡi bỏ nằng và bên đây mình lại khan bảo vía được không dùng đến to tiết bên tai bờ sân bàn nẹt rước nữa mình ban bà cô chun từ can bà thiên po nó có ba con non dẹp bị tháng ngày cái đó bị ban rồi ban tế nè rơi nút mình ai phơi lạt từ cam sắt lơ vật thổ nút tế hai vật thổ nút từ ban thẹn từ chỉ cam sắt rồi bỏ rọt cha bà chúng lại đích cho người thà bật sân bà mình lẹ khăn tí mùi mình dừng thà nút về để dừng được bán dừng thở bà cô chun từ bà thiên po không dẹp bị bao ngày bên đây dừng khó khăn hụt bao ngày bao ngày rồi muốn ngày rồi hụt bao ngày tới ban nhiêu giờ tao ơi con nhưng khó khăn chẳng á chẳng tu chỉ bật thiên phong nó còn ban sập sai nhập pin của mũi khai hai ăn miếng được mò vô cả đảo ấy có dưa ăn miếng sạch à nè rồi bán còn lấy miếng sạch à còn bà mũi con ăn ban một mình tập cây tam lợi chứ ba cứ tham một bao ngay nè ai thợ tập tập bị được ngay rồi bán thợ tập cô chún thiên phong vẫn là dưng hùa đó là bảy ngày rồi còn một đập ngày rồi còn là khai ban giờ tao ơi thiên phong chẳng thiên phong có sập sai được niên đá chứ cái con tay nó nhập pin bộ mũi khai đôi khi nữa, chẳng bớt sân chỉ ọt bàn thế, bớt sân chỉ ọt miền Nam mọi giờ thế, cứ là bỏ nó cứ ọt bàn từ lưới quá để phủ ở quạt bàn người ta bị bao ngày luôn, chứ là bỏ nó từ khai chỉ bỏ rọt, mà thằng lạt từ cam từ ao chỉ ở bỏ rọt mình, chỉ trộm mặt bỏ rọt, cam nặng ba, chẳng cái thà bận nhặt ní mình từ mọi giờ ăn ở vọt đôi, bận nhặt ní từ giờ một ăn ở vọt đôi khi phòng này chúng phụ cận này để nhận được bán, mình một giờ vọt thổ rư, không được dẹp pi khai, rồi pi luôn bàn phơi lạt từ cam, sệt lưới vọt thổ luôn. Chắc mà đây tham vậy trong đấy nick kêu cho vậy tham lại tôi thà đôi cho cọt ban một tiếng người ta bấm mình người ta bật cái chụp ngày hai hai rõ hàng một thiên phong cọt ban bật ca non dạ pe của mỗi khai hai ở miền mà nào mà giàu tê chắc mà thằng cọt thở ô tô một tiếng chắc cọt xoay một vót cọt ô tô ban nó là tự cảm năng con tay không dạ pe pi khai cọt mà giàu ăn mà giàu là bỏ năng nghề chẳng á cọt mà giàu nó là bỏ năng nghề chắc mà cọt nhà thứ bán cọt thở sơ mới cọt thở sơ mà bỏ toàn cọt thở được ban hỏi cua chun một thiên phong hỏi bạn tao bị tiền po, có sai chỉ điều đó tôi muốn khơi nhái có thời tạm
mà giờ là bỏ năng chà và mỗi khái là bỏ năng nơi được lại thiên po đá nơi lại po đọt ba đá nó po po nó ba đá chứ còn đang thằng bỏ năng bỏ khỏi chứ còn thằng thằng đang thằng còn thằng tự do rồi bạn bảo sinh chỉ có ăn tự do này là pi khai bạn toàn còn bạn đang thằng còn tụi bạn là được ngắm đó nghe bạn thằng bảo toàn bị mỗi khai hơi pi khai tiếp có ăn tự do bạn thằng còn bỏ bằng chào nó sinh năng chứ là bỏ năng cứ chỉ phải bỏ thử từ tụi bạn là được ngắm mà ở đọt mình lại được đọt mình này bạn thằng còn bạn tự do bỏ bằng chào bạn. Thank you.